Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos te atrobe kompartiendo un programa interesante huntu ku bosnan. Awendia nos a tuma konsenshi na Kòrsou ku definitivamente turismo ta nos futuro. Obviamente nos tin ku diversifiká nos diferente potensialnan ekonómiko, nos tin ku diferensiá e diferente ramanan riba turismo, nos tin ku diversifiká nan tambe riba nan mes, pero no tin duda ku e kaptashon di atenshon di e nòmber di Kòrsou internashonalmente a traves di e diferente posibilidatnan ku tin, laga nos yama nan plataforma, kon ku nos ke yama nan, e propaganda di nos brand, di nos nòmber ta sumamente importante i esei ta tumando lugá riba tereno di deporte, riba tereno diferente. Poko tempu pasá nos tabata den un evento ku a duna nos e di dos posishon den e buki di Guinness i e aspekto papiando ku minister Sentje poko dia pasá e tabata papia di e turismo deportivo di kual nos a hasi un programa speshal. No kabe duda ku Kòrsou a karakterisá su mes pa un lugá kaminda e artistanan di mas grandi a lo largo di hopi tempu, for di momentu ku mi konosé Kòrsou, ku mi a bini Kòrsou 43 aña pasá, mi a mira na Kòrsou e artistanan di mas grandi aki na Kòrsou. I no solamente for e momentu ku mi a yega, hopi mas promé tambe. E posibilidat ku e artistanan por a yega Kòrsou ta a base di e promotornan ku sigur ta tin e e wowo pa por a kapta kada artista na su momento. Mi a komprondé di diferente promotor ku Kòrsou ta un lugá atípiko pa loke ta trata e asistensia na un evento. Tin artistanan masha grandi ku a yega di bin Kòrsou, no yanda en bai pasobra e artista no tabata e momento ideal pa e artista ei. Ta p'esei ora ku bo ta papia di un promotor òf di un organisashon ku ta ku ta aktua komo promotor, ta un organisashon, ta un empresa, ta un negoshi pa kual mi tin masha rèspèt, pasobra aparte ku e ta un negoshi di un riesgo masha haltu, e ta un negoshi ku bo mester konosé profundamente si bo ta pretendé di ta eksitoso. I na di dos lugá, e evento komo tal, e meta dje evento primario, pero tin loke nos por yama un valor agregá ku ta e otro posibilidatnan ku un evento ta trese i den e kaso aki nos por mira esei komo e promoshon di Kòrsou. Nos tin ku kombersá ku nos invitado pa wak kiko nos ta pone na promé lugá den e kaso aki, pero echo ta si ku e persona ku ken nos a bai kombersá awe for di momento ku nos konosé e promé bia ku mi a tende su nòmber tabata relashoná ku un evento hopi aña pasá i te dia djawe. Awe hustamente nos ta bai kombersá kuné riba un evento, un evento ku a tuma sigur un posishon masha grandi den nos komunidat. Nos invitado Herman, nos amigo Manchi, nos yama e Manchi Harms. Nos ta papiando di un di un evento ku sigur tin su su tin su tin su marka i di su tim. Ora ku nos ta papia dje evento aki tur hende ta papia di Manchi. Pero ultimamente Manchi tambe ta relaciona cu carnaval, Manchi ta relaciona cu futbol, locual ta dunele un un credito como promotor. Manchi un feliz anochi, danki pa acepta nos invitacion, un placer. Un placer un biaha mas pa ta acerca bo mi amigo Tocayo. Si. Un honor pa nos por dialoga un rato riba tur locual cu ta Actividadnan promoviendo nos dushi isla di Corsou. Nos a bisa ora ei manchi cu mi a conoce bo den e den e temponan di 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 Heineken Regatta si mi no ta erra un cos asina ke men abo semper tabata liga na e e e mundo di di evento di espectaculo. Awendia ke tu bai bo tin diferente evento exitoso ku ta karga bo nòmber di bo tim. Nos a bisa mi ta pidi e e e komprenshon pa e otro miembronan di di e tim ku ora mi ta referí na Manchi bosnan tur ta den esnan ku ta den den kada evento mi no sa kua kos ta ta hinka den otro pero en todo kaso duna nos un tiki den den kortiku paso hende ku ku kisas es generashonnan di mas hoben ku konosé e eventonan aktual pero bo tin henter un bida tras di e kos aki. Esei ta korekto pa hopi hende mi ta manchi di karnaval mi ta manchi di hake. Mi ta manchi di evento, pero práktikamente mi karera a kuminsá den mundu finansiero. Ah, sí? For di ku mi 19 aña mi a drenta den mundu di banko. Mi a laborá 13 aña largu na ABN AMRO Bank na Hulanda, bo por bisa. Einan mi a konosé tur lokual ku ta sifra, tur lokual ku ta e fundeshi ku a yuda mi ku awe mi por organisá eventonan grandi pasobra e promé kos ku bo mester komprondé ora bo ta hasi evento ta kiko ta kome i bebe di un presupuesto finansiero. Anto 13 aña largu bo por bisa mi a traha den onshore banking na Hulanda, 8 aña na Hulanda i 5 aña na Kòrsou den offshore banking. Anto práktikamente einan a krea e background finansiero. Anto despues di esei mi a kuminsá traha komo marketing manager di e marka Heineken aki na Kòrsou ku a para bira un trabou di mas bien di organisá evento pa bende e produkto. Anto einan mi por bisa ku mi a sigui desaroyá mi hobby, locual cu a cuminsa for na do na aña 2000, bo por bisa 1999, 2000, mi a organisa mi prome evento cu tabata den un discoteca na un lugar den Eindhoven na Hulanda, caminda mi a organisa mi prome fiesta cu banda etcetera. Anto e tempo ey ta costa masha great pa bo conta, e tempo ey no ta tin internet, no ta tin social media. Bo tabata gewoon yama, nos a tin sms ku telefon, anto bo tabata yama, anto bo ta biba na Eindhoven, anto hende ta drenta trein for di Den Haag pa bin kumpra tres karchi na Paron na Eindhoven. Asina mi tabata bende fiesta ku mi tabata organisá ku awe na 2024 aki nos ta organisando sierto festivalnan grandi asina. Great, great. E ta importante pasobra nos ta mira tin biaha of nos ta saka konklushon tin biaha den purá ku un hende ta bin ku parashut drenta den un negoshi i ki bishi tal hende hasi tal kos pero akinan nos por mira ku e fundeshi ta bon ta bon bon bashá paso e e aspekto finansiero ta p'esei mi a bisa ku e showbiz ta un negoshi di risiko haltu. Hopi risiko, hopi hende no ta imaginá nan mes un evento di kalke un evento. Kalke evento komersial ku bo tin ku kobra un entrada ta un evento di risiko. Dikon e ta un evento di risiko? Pasobra no solamente bo tin ku hasi merkadeo pa wak si hende ta bini, pero bo tin ku tene kuenta ku artista por bira malu, bo tin ku kanselá, lokual ku nos a pasa den. Bo mes ta den un situashon similar poko dia pasá. Poko di ke tu bai nos ta den, pero 2 aña pasá ku nos mester a cancel un festival pa motibu di weer, tropical storm warning ku nos mester a cancel bai un luna pasá, ta kosnan ku ta trese hopi risiko kuné i no ta tur evento ta e evento mas eksitoso, tin bo ta gana, tin bo ta pèrdè i e lokual ku ta hasi bo determinante ta ku kada bia bo ta kalkulá e risiko aki i duna lokual ku bo ta primintí. Esei ta e eigenlijk e basis pa bo sigui por ta eksitoso den bo eventonan. Ya. Na Kòrsou m'a tuma nota ku diferente hende ta puntra ken ta organis'é ora ku ta bisa tal hende ta bini. Bo por bisa ku Karol G ta bini, bo por bisa ku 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 kualke artista ta bini, pero ken ta tres'é? Paso esei tambe ta algo ku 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 bo tin ku bo tin ku kumpli ku loke bo ta primintí i si pa un motibu òf otro e kos no ta bai bon promé ku evento bo tin ku duna un splikashon Sí, lokual ku a pasa den historia di promotornan di Kòrsou ta ku hopi bia kosnan ku mi mes a maka mei ku organisashonnan ta primintí ku sierto artista ta bini i al final nan no a yega pa ekis motibu. Hopi bia nos ta kulpa e promotor i mi no ta bisa ku lo bo tin sierto kulpanan, pero hopi bia tin kosnan ta pasa ku bo ta haña bo den situashonnan imprevisto i ta kon bo ta atendé ku e situashon na bo klientenan ta hasi bo ku e kliente ta konfia den bo si òf no. Anto esei ta e faktor importante. Si bo no tin un sentido di konfiansa komo organisashon, komo promotor, hende ta duda si lokual ku bo ta bisa ta pasa si òf no. Ya, ya. Ami ta duda ku kualke promotor pa nobo ku e por ta òf pa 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 ku un promotor ta hasi un un evento òf ta promociona un evento ku intencion di horta hende. Mi ta duda. Pero loke si i cosa ku mi a yega di mira ku ta hende ku no konosé e negoshi. Ta primintí di hasi algu sin e eksperensia nesesario, anto e kos no ta logra, despues ta un difikultat pa bo haña bo sèn bèk, ku si nan ta posponé, warda bo karchi pa otro un biaha e kos nunka no ta sosodé òf tin ku nan ta pèrdè bai. Awor e bosan ta henter un organisashon, Manchi. Semper nos a bisa Manchi, pero pa mas ripará ku ku bosan ta un organisashon Esei ta kompleto. korekto, nos ta un organisashon, nos ta tin. Nos ta un project management company, nos ta un kompania ku ta manehá diferente proyektonan. Esei ta buta ku den mi organisashon di CTA Management BV mi tin diferente team ku mi ta kompilá ora tin diferente aktividat. Di manera ku dos tres aña pasá nos ta tin aktividat di Ajax ku a bishitá Kòrsou, mi kompania ta wòrdu aserká i mi ta asemblá un team pa nos traha spesífikamente ku Ajax. Despues nos ta tin e evento di Legends Football Tournament dor di Curaçao Airport Holding. Mi ta asemblá un otro team pa nos traha kuné i kada ken ku nan respektivo kualidadesnan pa nos por yega na un nivel haltu. I esei ta buta ku no solamente Manchi pero henter e organisashon tin derecho di eksistí durante mas ku binti aña kaba. Ya, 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 ya. E e nòmber ta bisa hopi, spesialmente ora ku bo tin, bo por haña early bird, bo por haña kualke oferta i pa barato ku bo por kumpra un karchi, bo tin e duda si e kos ta bai tuma lugá si bo ta kumpra un karchi hopi adelantá. Tin hende, tin empresarionan ku ta konta ku e sent di entrada pa paga e artista òf alomenos e di dos parti di e artista. E ta un kos sumamente riesgoso i peligroso, tòg? Sí i no. Wak, den organisashon di evento bo tin diferente aspekto, p'esei mi ta bisa bo presupuesto finansiero ta esun di mas importante. No tin nada malu ku bo por konta ku un parti di e benta di karchi komo entrada pa paga artista, pero esaki no mester ta determinante pa bo evento por wòrdu organisá responsablemente. Anto esei ta atrobe den bo den bo financial budget, den bo presupuesto finansiero, bo ta kalkulá sierto porsentahenan riba benta di karchi, riba sponsorship, riba benta di FNB i otro diferente entradanan ku por tin. Anto esakinan ta algunan ku nos a bin ta siña durante aña kon pa balansá ku si esun no bai 100% e otro ta ta komo ta bisa kompenseer e lokual ku no bai ku tòg bo por tin un festival pa bo klientenan pasobra at the end of the day ta bo fanatikonan ta esunnan importante den esaki pa bo por kumpli ku nan. Ya. Manchi, e tin tin un kombinashon di faktor pa un evento ta eksitoso, e lokalidat, e temporada, pero e artistanan ta un kos fundamental i pa bo kombiná diferente género i ku tòg e ta atraktivo pa tur edat, ku ta pagabel pa tur pa tur hende ku por bai. Kon bosan ta hasi e selekshon dje artistanan? Pasobra hopi bia bo ke haña tal pero bo no sa si e kapasidat ta yega pa pag'é òf kisa kon bosan ta hasi e Esei ta selekshon? un proseso hopi kostoso, no solamente na na finansieramente pero tambe tempu. Ta un kos ku bo ta kuminsá i ta dura kasi un aña. Pasobra bo tin ku analisá e merkado, popularidat di e artista, e mix di artista ku bo ta buta huntu, e kategoria di edat ku bo ta meskla huntu, anto e posibilidatnan ku tin na Kòrsou ku por akapará lokual ku nos ta yama e technical rider di un artista. Ultimo tempu hopi bia bo ta tende, ah no, Karol G tin ku bin Kòrsou, ku ta un artista awor aki sumamente, sumamente popular ku ta kusta, kosta entre 1.5 ku 1.2 ku 1.5 miyon dòler na performance fee. Pero loke ku bo nos tin ku realisá ta ku Stel ku nos tin e sèn pa paga e artista e bin pa e perform. Nos tin e stage ku nos por traha pa e artista, nos tin e equipmentnan ku e artista ta eksigí pa por tin na un isla aki i ora ku nos tine e ta e ta realisabel pa ku parti finansiero pa e e kapasidat ku nos fasilidatnan tin na Kòrsou ku nos por saka e sèn si òf no. Ta diferente aspekto bo ta mira Ku no ta simplemente bisa, ey, ban bin ku tal artista, anto that's it. Ta un proseso ku ta dura basta tempu i mi no tin, mi tin ku bisa ku ultimamente nos mes komo organisashon despues di mas ku binti aña pa promé bia nos a haña den un situashon kaminda nos a kontratá un artista, paga e artista su aanbetaling. Haya su technical rider, firma e contract, bai di akuerdo ku al final e artista su management bisa ku nan no ta bini mas, nan ta manda nos sèn bèk. Ta kosnan ku bo ta maka mee i ta kosnan ku n'e momento ei bo ta sa kon kon kapasitá bo organisashon ta pa deal ku e situashon i sigui padilanti. Ya, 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 ya. Den e kaso tin kosnan ku hopi hende ke sa. I un di e kosnan ku hopi hende ta puntra semper den e mundu aki, Manchi, e eksentrisidatnan ku ku hopi di e e e hendenan aki tin, bo haña bo ku kosnan realmente ku bo ta bisa ya bo digo así e pasobra e artista ta pidié pero demasiado kisas demasiado eksigente. Sigur, un di e kosnan ta ku e artista ta bisa bo ku e outo ku bo a regel p'e ku ta bijvoorbeeld laat mi menshoná un marka un Mercedes SUV 2024 nobo blanko ta bisa bo pero e no ta kore den e outo blanko bo tin ku buska un pretu anto esei ta bisa bo ora yega e airport anto kon bo ta handle ku esei na e momento ei otro ta bisa bo ku ta un kos basha standaard mes den e artista internashonal nan ta buta den nan kontrakt ku den nan kleedkamer mester tin M&M pero esun blou esei ta nifiká ku ta un check pa nan si bo a lesa nan kontrakt si òf no. Otro ta bisa bo ku den nan kleedkamer nan mester tin un aroma di un tal marka, di un tal holó, mester tin un spil di tal midí ku mi tin ku buta p'e. E kamer su temperatura no mester ta mas ku 20 pa 21 grado, kosnan asina bo ta maka. Ya, ya, ya. Wèl, ta kosnan ku kisas tambe hopi di nan ta absurdo, a yega di mira tantísimo kos. Mi no ta un empresario, pero trahando den e mundo aki, mi a yega di organisá evento sí, kaminda ora ku Manchi a bisa, mi a hasi un paréntesis ku el a bisa ku e ta riesgoso ora bo ta kobra un entrada, pero ora ku bo no ta kobra un entrada tambe, pasobra mi a yega di organisá kosnan grandi den Brionplein, no kos ku ta kosta sèn, pero kos ku ta mi responsabilidat pa organisá un evento i a mas hasi hendenan di medio loko yamando henter un dia pa wak si awa ta bai kai si òf no. Si awa kai ami no ta pèrdè ni un dèpchi, pero e ta mi responsabilisá. Claro, mi por komprondé den e kaso di nan ku tin un evento ku ta dependé di e bendementu di karchi ku tin kosnan ku por pone e evento riba un riesgo di tuma lugá si òf no. Organisá evento riba su mes ta un risiko grandi. Ki evento ku bo organisá? Unda ku bo organis'é? Kon bo organis'é? Organisashon di un evento sosial semper ta Sí. I bo ta keda dependé hopi di tersera, no? Paso bo no por tin tur kos. Bo no por tin tur e rekursonan. Bo ta hür, bo ta supkontratá i einan bo mester tambe tin e konfiansa ku e organisashon ta bai kumpli manera mester ta. Korekto. Tin ter un proseso di kolaborashon ku diferente negoshinan lokal i tambe internashonal. Simpel voorbeeld, lokual ku nos ta haña ta simpel, un banchi pa ora bo drenta. Ta un kos ku no por produsí na Kòrsou, pero ta un kos ku bo tin ku bestèl tres, kuater luna delantá. Promé ku bo bestèl bo tin ku design e, bo tin ku un QR code den dje, bo tin ku kontrol'é, bo tin ku wak si ta bon. Ora bo bestèl ta diferente tipo di banchis. E kon ei tur ta kosnan ku ta tres, kuater luna delantá bo tin ku hasié pa nan por yega Kòrsou na tempu. Ya, ya, ya. Den momentonan aki, Manchi, bo ta ama puntra Manchi na kuminsamentu, loke ta importante tambe pa nos siña kompra esnan ku no sa. Den e kaso di mi, un ignorante riba e tereno aki di su organisashon, m'a puntr'el tokante hake, pasobra nos konosé hake den karnaval, Nos konosé e jumpin, nos konosé diferente kos ku ta karga nòmber di hake. Kiko realmente ta hake? Bon, hake a kuminsá komo un jump-in na Sambil, riba tereno di Sambil. I si mi no ta erá na 2024 aki nos a hasi e di shete edishon, sakando e dos añanan ku no ta tin covid, si nos lo, si no awor aki nos lo ta bai selebrando di dies edishon. Pero el a kuminsá komo un jump-in, komo un fundraising event pa grupo di karnaval Estreno Mas Pikete. Mi dos sosionan, Haisen ku Quincy, nos a forma e e marka Hake bou di e Jump-In Festival i esaki a krese bira un fundashon Hake ku ta organisá eventonan pa promové nos isla tantu lokal komo internashonal. A base di esaki Fundashon Hake a lanta un. 2 aña, 3 aña pasá, kaminda nos tabatin e promé edishon di Hak'e Curaçao Summer Festival. Esaki netamente pa promové un turismo, lokual ku nos a denominá komo Stage of the Caribbean, ku Kòrsou mester bira e plataforma pa festival den Karibe. Nos a disidí ku e ora ei durante e área, den temporada di Dia di Bandera, pa nos tin e weekend komo un selebrashon di Dia di Bandera i bini ku e Summer Festival. Kaminda e promé aña nos tabatin 100% artistanan lokal di Kòrsou, Aruba i Boneiru pa nos selebrá nos bandera. Anto for di aña pasá nos a hasi un festival internashonal kaminda ku e propósito prinsipal ta pa promové nos isla riba e mundu di festival, pa turistanan por realisá ku den yüni, yüli bo por bini Kòrsou i disfrutá di artistanan internashonal renombrá. Ya. Nos sabi, semper tin opinion riba ret sosial ku ami ta usa algun di nan, esnan ku tin pia ku kabes, pa mi midi. E un termometer òf un barometer ku diferente manera di meter pa saka un konklushon di kiko e hendenan ta pensa ifo. Tin hende ku ta papia pa papia, pero tin hende ku ta papia ku sierto sentido. Si nos ta mix un tiki di kada un, tin hende ta bisa: situashon ta difísil, kon ta posibel ku nos ta hasi, ku nos ta gasta, ku tin ano otro ta bisa: hende tin semper bai show, pero no tin pa bai kiko. Awo, semper nos bisa ta ken tabata promé, e galiña òf e webu? Anto si tin intenshonnan ku ta purbando di generá un apoyo, un movishon di nos ekonomia, ku ta purbando di promové turismo, pasobra turismo no ta solamente pone propaganda na televishon, turismo tin diferente manera, bo tin ku krea atrakshon pa e turista por haña interes di bai. Di manera nos a bisa na inisio di komentario di introdukshon, nos tin ku diversifiká e ramanan pa kapta turismo. No sa papia di turismo di deporte, por ehèmpel, e asuntu di leyendanan di futbòl, ta un tremendo idea i ku si nos ta mantené un kalendario konstante a traves di añanan, e hendenan ta kuminsá. Kuantu hende no tabata bai for di Kòrsou pa festival di salsa di New York? Ta tin hende ku ta tene den su kalender di tur aña reservá, kuminsá paga adelantá milyon kos. Mesun kos, nos tin e kapasidat na momentonan aki di organisá eventonan ku ta krea un interes i fonan pa hendenan bini. Nos tin nos nos tin, pasobra mi a komprendé ku ta sigui nos tin Jazz Festival, nos tin nos festival di salsa di antes, nos tin nos festival di tumba. Awor Hak'e a kuminsá bira tambe un evento ku un kalendario fiho, Manchi. Sí, korekto. No, e diskushon ta válido, ku e situashon ekonómiko finansiero di nos pais no ta di kanta makamba, pero ami ta un hende ku ta juist pensa ku sinta ketu i sin hasi nada ta hiba bo atraso. I nos a mira ku durante tempunan nos refineria Isla no ta produsiendo manera tabata produsí. Nos sektor finansiero no ta lokual ku nos a kustumbrá kuné durante di añanan. I nos tin ku buska alternativa. Nos ta mirando ku unánimamente nos pais Kòrsou ta realisando ku turismo ta e faktor ku awor aki ta yuda nos krese nos ekonomia. Antes nos tabata pensa ku nos tin ku hasi aktividatnan pa trese turismo Kòrsou. Awor aki, awendia, si bo mira ku desaroyo di kambernan di hotel, Airbnb nan ku ta bin aserka, diferente proyektonan ku ta andando, bo tin ku kuminsá pensa ku nos tin ku organisá evento pa entretené nos turismo ku ta na Kòrsou. Pasobra si bo mira sifranan di tantu Curaçao Tourism Bureau, di CHATA, ku hotelnan durante aña tin un porsentahe di ongeveer 80 pa 85% di kapasidat ku ta wòrdu usá, ta nifiká ku nos turismo ta kresiendo, ku empleo ta kresiendo, ku posibilidatnan ta kresiendo, anto bo tin ku speel erop in ku diferente aspekto. Festival ta un di nan. Festival musikal ta un di nan. Deporte ta dos di nan. Entretenimiento di tur aktividatnan akuátikonan ku nos tin, nos buggy ku nos tipo di kos, kulinario. Nos ta bezig, sin ku nos sa, unánimamente ta kresiendo e sektor turístiko. I ora ei pakiko? Si manera antes nos na Kòrsou tabata buk un pasashi pa bai un festival di salsa na New York òf un festival presidente na Santo Domingo, pakiko nos no por krea ku hende ta buk pa bin un festival na Kòrsou manera ku North Sea Jazz a a mustra kaba durante añas ku nan tin e kapasidat pa hasié. Awor ami ta masha fanátiko di Curaçao North Sea Jazz. Ami ta haña un organisashon sumamente bon, sumamente na nivel, un merkadeo internashonal sumamente bon pa nos pais Kòrsou. Un evenemento ku a proba di trese turismo. Pakiko no por tin un evenemento mas di un kategoria un tiki mas, lokual ku ami ta yama affordable premium, pa por trese e e turismo ei tambe. I ta esei ta nos ta bezig ta hasi, lokual ku bo ta haña ku North Sea Jazz ta un premium festival, Hake Summer Festival ta bira un affordable festival, Festival di Tumba ta un festival di pueblo lokal i asina bo ta krea mas i mas i no lubida ora nos tin un festival na Kòrsou no empleo di Kòrsou indirektamente ta wòrdu kresé dor di tur e kompania chikí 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 ku ta traha ku un festival. Dus e diskushon ei ami gusta gai an pa mi mustra ku e no ta solamente saka plaka, e ta krea divisas i krea empleo pa nos por sigui desaroyá nos ekonomia lokal. Korekto. I e parti promoshonal, direkto òf indirekto, pasobra bo ta promové e festival kisas a traves di social media, tin diferente método, pero indirektamente, mi di ami tin un kompania di Merka a yama mi pa duna un servisio den e Summer Festival di Haki. Imagina bo, un kompania ku ke hasi un aktividat ei den, anto nan ta tin mester di hende pa bai ate nan yama mi for di Merka. Ke menta un festival ku ta suna ei fonan komo un evento di di kaliber ku hende ke bin hasi negoshi ei den. I ta esei ta lokual ku nos ta nos ta purba na poko poko yega na dje pasobra esaki ta bai taba pa bisa e di dos aña di dos edishon ku nos ta hasié internashonalmente nos ta kere den un produkto di nivel nos ta kre kere den kapasidat di lokalnan pa nos por krea un festival na nivel internashonal ku no ku bo mester ta orguyoso di dje pa bo por bisa e merikano no esaki ta un kos ku ta wòrdu bon organisá bini pasobra bo ta bai haña e lokual ku bo ke den e totalidat anto Kòrsou su nòmber ta keda zona anto ku esei tur e posibilidatnan su tras ta bini eseka. Ya, ya. I no lubidá ku tantu e turista komo nos hendenan tambe ta gusta un kos na drechi. I Kòrsou ta dispuesto pa paga por ta ami ami konosé hende ku nan ta kumpra su red carpet por ehèmpel den festival di tumba i mayoria di tempu nan ta bai patras nan ta pasa kana rònt. Ora ku nan ke nan ta bin bek den red carpet pero nan ta gusta un kos bon organisá. Nos ta hopi malkriá na Kòrsou. Sí, sí, sí. I i mi ta komprondé tambe dikon nos ta malkriá pasobra nos ta nos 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 ta situá da un momento kaminda tur kaminda tin fasilidat. Un yu Kòrsou por bai un Venezuela bai wak un konsierto, e ta bai un Miami bai wak unu. Santo Domingo, Colombia, Puerto Rico, anto e ke mira e koi na su pais. E tin su voordelen i su nadelen. Echo ta ku abo komo organisadó mester purba balansá e totalidat i duna esun di bo su eigen karakter. Korekto. I e ta asina, nos kultura na Kòrsou, mi por bai kualke otro festival, pero ora bo ta hasié na kas, bo ta bib'é na kas, e ta kompletamente otro. Korekto. Nos tin kumpli ku algun anunsio ku permiso di nos invitado, nos amigo Manchi Harms. I nos ta bai ora ku nos bini bèk laga nos papia un tiki mas direktamente riba e festival komo tal, e line up kual a keda anunsiá den un konferensia di prensa. Nos hopi di nos hendenan sa presis ken ku ken ta bini, pero ta importante pa nos repasá e detayenan propio di e Summer Festival di Hake ku ta biniendo pronto. Nos ta bèk un djis. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Ba laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Ba laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes. Pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi dje luna mi ta bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Yam'é mudansa, verhuizing, moving, numero. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Televidente y corda cu nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos, un institucion confiabel, un institucion cu un filosofia di servicio cu ta bay mas aya di simplemente duna un servicio. Nos ta duna un servicio cu confiabilidad, cu ta loke bo tin mester ora cu bo ta pasa un test di laboratorio pa asina tanto abo como cliente, como pashent, como usuario por tin e trankilidat di risibí un un resultado konfiabel, lokual tambe ta e kaso den tur esnan ku ta forma parti di e kadena di kuido ku ta hasi uso di e resultado, sea pa diseñá e e tratamentu ku e pashènt mester sigui i tur loke mester tuma lugá. Tur esei i hopi mas na LabdeMed, Laboratorio de Médicos, kendenan ademas ta pone un laboratorio te den bo kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente di kas, den un ambiente agradabel, kaminda bo ta haña freskura na promé lugá den kada un di su produktonan natural, manera por ehèmpel nos fruta i berdura. Esta bunita nan ta! Tur ora nos ta yena nos rèkinan pasobra nan ta bai mesora. Nos ta yena nos rekinan konstantemente pa bo haña loke bo tin mester ku kalidat i freskura. Si bo ta deseá pan kayente tur ora, no tin mihó lugá. Si bo no ta hañ'é den supermarket, djis bo ta krusa kaya nos tin tur sorto di pan den nos panaderia Bon Biní, pasobra nos tin kalidat i servisio na granel pa bo. Bon Biní, bo sa dikon? Pasobra Bon Biní ta bo kas. Sigur sigur. Na nomber tambe di Sambil, Sambil celebrando grandemente e siman aki su aniversario, su di nuebe aniversario. Nos tin actividadnan durante henter siman pa asina invita bo comparti cu nos e hacimento di aña number nuebe di Sambil. Sambil a pone su confiansa den e comunidad di Corsou y a haya respaldo total durante nuebe aña consecutivo cu Sambil a keda dunando un servisio úniko ku su portanan habrí pa bo bin Kompartí ku nos tur loke nos ta ofresé bo den Sambil. Nos ta invitá bo bin selebrá huntu ku nos pasobra esaki ta e temporada aniversario di Sambil. I na nòmber tambe di Curinde. Curinde tin na kaminda un konferensia sumamente importante, un konferensia ku ta bai marka istoria di e Asosiashon Internashonal di Zona Franka, kaminda tur esnan ku tin di aber ku e negoshi di Free Zone rònt mundu ta bai reuní na Kòrsou pa asina diskutí, interkambiá i proponé ideanan nobo pa e aktividat di Zona Franka ku ta un di e pilánan di nos ekonomia. Ku rinde, dunando semper sosten na nos desaroyo ekonómiko. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos ta bek nan placer di nos ta atrobe conversando cu nos invitado, nos amigo Manchi Harms. Nos ta papiando di e Summer Festival cu ya a bira un, un evento propio di nos calendario di actividadnan tur aña. Manchi, um, e line-up cu definitivamente um, a keda anuncia, pero toch bo a menciona den e rueda di prensa cu e tempo allá cu e conferencia di prensa a tuma lugar, ta tin un baibin cu un artista cu na final bo cabi mencione tambe cu a cancela. Kon kon na final e dos anochinan ta keda di? No, e e expectativanan ta hopi grandi, mi por gaña bo, nos como team mens Huizen Quincy, mi persona tur dia ta hopi ansioso. Awor aki falta menos cu cuater siman pa nos haña e di dos edicion di Summer Festival. Mi por bisa cu djabierne, ta un djabierne dia 28 di juni cu un anochi di nostalgia, ami ta yam'e, pasobra si bo mira cu nos tin un Olga Tayon, ku ta un diva latina, merenguera, ku lo ta na Kòrsou, pa pa mi ta sigur un honor di tin un artista di taya Olga Tayon. Ultimamente e ta e ta e ta rekoriendo su su tournan na Merka i bo ta mira e akohidanan ke tin i i i su entusiasmo ya kaba pa ta bèk na Kòrsou, pasobra el a yega di ta den pasado na Kòrsou pero hopi aña pasá. Hopi pasá na Festival Centro. Sí, hopi aña pasá pero e t'ei. Anto mi por bisa ku loke ku Axel en Orchestra a duna nos aña pasá den e promé internashonal editsie di Summer Festi Festival no tabata duda pa nos a bole trese e djabièrnè aki. Axel en Orchestra ku ta un músiko, kompositor, aleglista sumamente talentoso lokal ku un banda aspektonan internashonal ku lo tei bèk. I e anochi pa mi ta bira hopi spesial. Na momento ku nos a logra, paso e konsepto aki nos tin sigur dos pa tres aña ta trahando riba dje. Ta un konsepto ku ta hopi popular awor aki na Latino Amerika, na Santo Domingo vooral, bo ta mira el ku ta e konsepto di merengue de oro. Anto nos a bini ku nos merengue all star band kaminda ku ta musikonan internashonal, merenguistanan di taya ku ta bai kompañá lokual ku ami ta yama Katedra di artistanan mede di merengue manera un Quinito Méndez, un Fernandito Villalona, anto un Wilfrido Vargas ku ta bini den un show di un ora i mei bin duna nos un anochi sumamente placentero de durante promé anochi di nos Summer Festival. Es decir, un style di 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 All Star merenguero. All Star merenguero djobièrnè nochi. Es decir, Fernandito ku Wilfrido ku Quinito ta bai toka ku e mesun banda? Korektamente. E ta un, e ta un konsepto di merengue de oros, merengue All Star Band. Ta un show inkreibelmente, mi por bisa bo, nos amigu Steve Hudson di Aruba, na Aruba un par di aña pasá a buta Wilfrido Vargas den den un konsierto, ta un ta un showman ke Dubai, apesar di su edat ke tin i mi ta hopi ansioso pa e anochi ei. Nos por tin e e e artistanan, e legendarionan aki un bia mas na Kòrsou. Ya, ya. Esei ta e promé anochi. Korekto. Ke nos tin pa e di dos E di anochi? dos anochi nos a baha un tiki den lokual ku nos ta yama un tiki mas yòn, pero tambe ku nostalgia, pasobra e anochi ei nos ta kuminsá ku un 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 bisa agrupashon lokal ku a bini ta demostrá di por tin un show hopi bon na nivel ku ta Nasty Play, fanátiko grandi mi mes ta personal di Nasty Play, mi ta ansioso pa mira nan riba un tarima internashonal asina aki. I un di e revelashonnan, un di e sensashonnan ku nos a logra di kontratá pa e di dos edishon aki ta Servandi Florentino, ku ta nos amigunan ku na Kòrsou ta gosa di un popularidat inmensamente grandi for di temporada di Salserin bin arin, de sol a sol, kon mucho swing. Nos ta bai rebibá e tempu ei i mi tin ku bisa bo ku despues ku a pasa nos ku e Ya, e kontratempo ku e artista Faith di di Colombia. Nos tin dos siman awor aki ta trahando duro riba un replansante. Anto esaki ta e parti ku mi ke pa hopi hende komprondé ku promé ku nos a yega na e line-up ku nos tin aktual a dura nos mas ku tres pa kuater luna pa nos por a kontratá e artistanan aki ku nos por a anunsiá. Awor aki Anunsiando e artista, nos ta haña nos ku un situashon i nos a bisa ku ta den dos siman nos lo anunsiá, pero den dos siman bo tin ku traha ku diferente broker. E diferente broker tin ku traha ku diferente management di e artista. E management ei tin ku wak ta den ki sentido e artista ta pa e puntr'é si e tin gana si òf no pa e kontestá nos. Anto a blei ku dos siman no ta sufisiente pa nos por tin un artista konfirmá, pero loke sí mi por bisa ta, ku nos ta bezig sigur un tres pa kuater diferente artista ku nos tin nos lianan ta kombersando ku nan i hopefully mas lia ku ta posibel nos por anunsiá e headliner òf tenminste e di tres artista pa e di dos anochi. Ya, bisa ku Manchi ta hopi kauteloso pa adelantá kos, pero e ta mas o ménos den e mesun liña, den e mesun género musikal. Nos ta laga tur posibilidat abrí. Pasobra loke ku a blijk den e mundu internashonal aki ta ku nada no ta no ta konkreto na te na momento ku bo tin un shout out. Pasobra nos ta tin kontrakt firmá, nos ta tin down payment pagá, nos ta tin technical rider risibí, pero nos no a haña e kos merkadeo. Dus laga nos no adelantá riba esei. Echo ta ku Hake semper a sòru di tin un eksperensia ku ora ku bo yega bo ta bisa, no, esaki ta lokual ku nos a bin p'e. Ya. Den e prome parti nos a nos a papia hopi di e risikonan, Manchi. Awor aki, bolbiendo riba e tema, mayoria di e kontraktnan di e artistanan aki ta take it or leave it. Ke men mayoria di, segun, e ta un pregunta e ta, Paso segun mi nan ta pone tur kos na nan fabor ke men. Definitivamente. Bo no ta tin opshon di un penalisashon pa e artista paso lo kansela. Esei ta un kos ku hopi hende no ta realisa. Ai no, bo tin ku manda abogado pa e artista, bo ta paso ta reputatieschade. Bo sa tur hende tin rason. Pero den e mundu di lokual ku ta organisashon di evento internashonal bo ta semper dependiente di e artista. Si, si no bon dañ'e. Si no bon, si e ta bisa bo danki ma vooral e. Tipo di artistanan ku nos ta deal kuné, ku ta artistanan internashonal, ku ta artistanan ku tin nan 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 bookingsnan konstant, nan ta bisa bo this is it. No bo no tin ni ni espasio pa onderhandel ku nan riba e parti finansiero. Si nan bisa bo ku tende nan mester di tal drum set pa nan toka kuné, anto si no tine na Kòrsou, nan ta bisa nos no ta bini. Bo mester tin e drum set ei, si no ami no ta bin perform. Kosnan ku bo no ta para ketu na dje, pero ta kosnan ku ku ta echosnan ora bo ta deal riba e plataforma internashonal. So. E parti di karchi, e set up dje evento, kon kon bai ke den otro? Esei ta lokual ku ta mi pashon. Den nos organisashon bo tin un Un repartishon di responsabilidatnan, esei tambe ta buta ku bo por organisá trankil. Quincy tin su responsabilidat, Hyson tin su responsabilidat, anto mi responsabilidat ta tur lokual ku ta produkshon. Esei ta mi pashon, esei yama mi blijk den binti aña ku ta esei ta lokual ku mi gusta. I. Aña pasá nos a buta un produkshon kaminda ku ora bo drenta bo a sinti bo den un festival, esei ta e kaso. E aña aki lo no ta diferente. Nos ta planeá pa e siman aki nos kuminsá ku e promé kosnan ku nos tin ku hasi na e sitio ku ta Curaçao Airport Venue, ku lo keda mesun kaminda. Einan nos lo kuminsá bou poko poko i bo lo bo mira den dos pa tres siman ya kaba kon e stagenan ta wòrdu opgebouwd, keseinan pa nos por yega na e fecha di binti ocho i binti nuebe. I tur lokual ku ta benta di karchi ta na tur e puntonan di benta ya konosí na nos isla. Internashonalmente bo por bai via di hakicuraçao.com i bo por haña bo online ticketsnan enanan. Mi tin ku bisa ku e karchinan ta na benta ya un par di tempu kaba i nos ta satisfecho kon e benta di karchi ta bayendo. Nos ta hopi kontento kendenan ta reageer trempan e biaha aki. Pa ku e line-up esei ta duna bo tambe un konfiansa di por organisá e evento sin tin yun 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 sorpresa al final. Korekto. E esnan ku ke kumpra karchi adelantá tin loke nos a kombersá for di inisio di e programa, un organisashon responsabel su tras ke men konta ke bentanan. Mi por bisa bo ku tur karchi di early birds ku nos a anunsiá dia di e rueda di prensa ku ta dos siman pasá a kaba. Nos a kuminsá awor ku e di dos fase ku akinan ainda mi tin ku bisa pa tur e artistanan ku tin ta shen florin so pa entrada. Nos a kis e aña aki pa no tin un standing VIP. Nos a kis e aña aki pa esun ku kumpra su karchi tempran e yega trempan e por para te dilanti na e stage. Dus bo no tin niun motibu di tarda pa kumpra bo karchi pasobra Lokual ku nos ta bisa ta e general ticket ta duna bo akseso pa bo bai para komo un VIP te dilanti. Dus nos ta na e fase dos di shen florin. Nos tin e balcony VIP ku tur dia nos ta wòrdu yamá p'e i nos tin un number di telefòn. Mi no sabe afe mi kebes pero si bo bai na hakicuraçao punt com riba nos website, Facebook, Instagram bo ta haña tur informashon tokante di e Curaçao Summer Festival. Ansioso, ansioso y y y y mi ta gaña bo e aña ki lo bay bira un aña cu haki Curaçao Summer Festival ta mustra un bia mas cu festival organisa pa organisacion local por tin nivel internacional. Correcto. Ken ta esnan cu ta bay guia e anochi? MC nan, e DJ nan cu Nos ta bay tin toca? diferente MC, nos tin nos MC Chris Trick cu lo take it to bay. Nos tin nos DJ nan manera Aro One cu take it to bay. Nos ta bezig ta cabando cierto sorpresanan local pa cu e anochi ey. Dus volg nos riba nos social media platforms nan y lo bo keda na al tanto sigur di kico tur ta e cosnan cu nos tin pendiente pa e Summer Festival. Great. Shannon, e ta un palanca pa sigui pusha nos producto turistico. E ta un oportunidad pa nos goza di un seleccion di artistanan di diferente genero pero di e mesun caliber, kisas un mas mas grandi cu otro pa loke ta trata popularidad, pero no tin duda cu e line-up ta excelente pa nos bay disfruta di dos anochi di un show cu ta primiti di bira exitoso manera loke Hake semper ta pone su stempel riba dje. Manchi, Mi ke gradeci bo inmensamente bo presencia. Masha danki. Mi ta desea bo tur clase di exito. Mi ta spera cu bosan lo bin pronto cu e noticia pa complace nos publico, nos televidentenan riba ken ta e sustituto. Mi ta spera cu bosan lo, mi ta supone cu bosan lo anuncia den un rueda di prensa. Definitivamente. Y tur cos ta pasa cu boluntad di Dios. Sigur. Y ta e ta bezig ta guia nos pa bin cu e artista cu lo pas den su totalidat pa e anochi i e wikènt total di haki i pronto nos lo ta kla pa por anunsiá esaki. Great, great. Nos ta masha kontentu Shonan di por sigui mira kon na Kòrsou nos ta bayendo den e direkshon ku nos ke mira. Ku bon voluntat, ku konfiansa riba nos pais, nos tin ku konfia riba nos pais, konfia riba nos mes i nos tin tur sorto di di opshonnan riba riba mesa pa nos disidí unda nos por buska e kreatividat pa sigui guia Kòrsou bai padilanti. Nos a konfrontá situashonnan ku a pone nos ekonomia den un situashon un tiki manera nos ta bisa pèrtá, pero tin empresarionan hóben, tin empresarionan kreativo ku ta biniendo ku ideanan ku por yuda hinka e e energia nesesario for di diferente ángulo pa Kòrsou bai Manera nos tur ta desea. Un danki especial na nos invitado, Manchi Harms, y un danki especial pa bosnan pa e sintonia djawe. Nos invita bo pa nos proximo programa. Un feliz anochi.